Tere! Mina olen Noel ja tere tulemast minu YouTube-kanalile. Siin kanalil postitan enne kõike Warzone videosid. Täpsemalt siis musta näidiseid sellest, kuidas solodes võite vormistada. Isiklikult olen kogu aeg rohkem võite taga ajanud kui suuri kill-numbreid. Sellest tulenevalt on minu kanali mängupilt pigem taktikalise lähenemisega. Ütlen otse välja, et olen kämper ja selle üle uhke ka veel. Igatahes, plaanis on iga paari päeva tagant mõne videoga maha saada. Eks ikka selleks, et teil oleks mida vaadata või millest midagi õppida, kes soovib. Kui meeldib, mida näed, vajuta julgelt video paremal all pöialt ja telli, et ka järgmistest videotest teavitused sinuni jõuaksid. Ise endale airstrike. Tänan, et vaatasid ja kohtume juba järgmises videos. Tšau, ka!